Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar mukhlisin gurubor báiyain ókkol. Gom asó buli acá gorí, gom tákballa dile sóre dua gorí. Te yiántu macállah dada, kumalla khair, Allah dada khair dók. Allah yátor lamba gorí dók, sehet afiyotor Allah bála gorí dók, Allahumma amin. Ehón Abu Majid bái, añárar Bocír báiyore beci hotá diyan lamai de, yiántu hotá, boyes diyan lamai de dehá zar. Boyes diyan lamai de, hon halotor mazé lamai de, beggúne fura Rohingya buzí farer, alhamdulillah, beggúnor sáte demak diye de. Fura ARSAr zedún añárar jomator báiyain ókkol asó, jomator báiyain ókkol asó, beggúne buzí farer. Honnán to ibirot hásil goré Abu Ammar giya ki hoó de, Abu Majide hoiyé de, hoiyé, alhamdulillah, Allah demakor mazé ibáre Allah aró beci gorí zehenor mazé Allah dók, Allahumma amin. Te yiántu ibirot hásil goré mor báiyain ókkol, hás gorí añára gura manúic, lekin Allah demak diye, demakottú Allah kessú sócot diye, sóc diye, sócottu sáte Allah sáte kessú hotá hoó, Allah hoóbar. Ki hotá hoóbar hoilé, zibá Iranor, zibá ma Iranor uggúa jasus, hás gorí military general hon hotá sar. Military general ibá sáte hás gorí musolman hodin besa za. Añárar kafer hodin besa no za, musolman hodin besa za. Ibá musolman buli hoiyóre nam diyóre Ciya óde de, Ciya musolman buli nam diyóre sáte musolman nam to Ciya aró de beggún musolman hoó, hóc gorí fare, hóc goitté de heromot goli fare, musolman hoó za. To Ciya, te kafer loiyóre besa giyé, Amerika loiyóre, Israel loiyóre besa giyé, kuti kuti dollar loiyóre besa giyé, besa zaiyóre sáte dedún general ókkol mara faiyé, beggún etar location loiyóre mara faiyé de héndilla hoór, baade tará dóri félai en gorá. Toi ela ar ekkán hotá, ela añárar ikká zai. Toi yiántu saiyóre ibirot hásil goró. Baade añárar héçe yó hodún jasus asé, honnúa no hoilé, ziín sáte Abu Majide hoór, activist ziín bái erokóm nizor nam diyóre, nize activist buli hoóre nam diyóre sáte, nize hók kualar, nize sáte activist kualar, inor bútore ham beggún sáte kafer loiyóre soler. Kafer entu kafer Mog bagi loi soler, montu kafer sáte military loi soler, kafer sáte entu Amerika loi soler, iín loi soliyóre zibá hókkor jomat asé híbare nac goríbolla zibá zen Abu Majide hoiyé, añár demakottú híyan lor. Hás gorí sáte ete sáte, etara sáte ARSA jomat ibáre tobah gorí bólibolla, tar sáte hotá iín politics gurar. Te gurati gurati, te akérottú sáte ki gurai yián hoilé, Abu Ammar sáfor de añárar, Abu Ammar sáfor de golai félaiyé, toi Allaye sáte zaá goré ta, Allaye ze Allar hókum ze yián sáte Allar hókum ó buli hoór, te Allaye basaibó, íballa hámica dua goríbo, fañs wokto nomazor mazé Allaye basaibó. Ar kessú gorí no fari, kessú gorí no fari baade, yián Abu Majide hoór, yián goríyo no fari. Ar no fari ar hotá, añáttu hotá hoité mone hoódde ki buli hoilé, foóila sáde meeting, foóila uggúa meeting goijjé fura Rohingya sáde, añára sáde giya tinnúa sairgúa party asé, uggúa ze imbe yonge yare, fura kemor manúic sáde ki goilló, tor meeting uggúa goijjé gorí baade, te baade híba gorí baade, ottu ama, Amerikattu sáde manúic ai, zibá indil kuturen ne ki hotá hoiya, toi baade héto loiyare ai, political gorí Abu Ammarre golai félaiye. Híbare golai de ettór mazé aró sáde, ARSA sáde utorer, ARSA zetó, aró zettór mazé Mogoré mara cúru goijjé, kaferoré mara cúru goijjé, Mog bagiré mara cúru goijjé. Toi baade ar mottor politics gorí ar goilló de kiyá hoilé, yá ar uggúa sáde kemor mazé aijjar bútore hailla aijja uggúa zorob bizi bizi are meeting goródde dehá zar. Meeting gorór buli hoiyóre, ehóde ARSA loi, ARSAr manúic loi, baade sáde Islam Mahazor manúic loi, te baade yarer manúic loi, ar dol loi ar ehóde meeting gorí hóde uggúa óibolla hóde hoiyóre sáde ekkán meeting goijjé hoóra. Mor báiyain ókkol, meeting or mazé zai baade honnúa no hoilé, ziín sáde añárar, ziín Abu Majide hoiyé, baáttu tuáñra manúic banai, political kélai zane de manúic, baáror manúic banai, ín loiyaré meeting ot boilé boiyó, lekin ki buli hoilé, jomaator báiyain ziín añárar ustad hálot tará ziín sáde ustad hálot asé, híyar ottu híyar lamattú aró commander, aró commander asé, ar baade añárar Cek Burhán sáf asé, toi baade iínoré beggúne Malaysiattú hoódde dahá zar, Abu Majid yó hoiyé dé fúna zar, baade añáttu yó zeénor mazé gúredde honnán en goilé, Allar waste añár zeénor mazé gúredde yían ó, iín beggún politics gorédde, iín beggún politics goríyaré, ar zettór mazé Mogoré mari, ar zate Moge sáte, ar zate boói, ar zate, ar zate Rohingya, Rohingya uggúa óiye iín boói, ehón hoór bóli hoór, iín Amerika lói de mili ar de añárar iín Rohingyar activist kúaladde iín lói de miliyóre, añára iín lói boçók gorí bóli hoiyaré dóriyoré sáte ARSA jamatoré toba goríbolla ham sáte ibá zuittaiyé dé. Toi baade añár iín buzá foredde hon taráttu hoilé ehón búl ó nobuijjó dé keén, tará ARSA-r manúic uggúa óibo de yían. ARSA-r manúic uggúa ór ehón hoilé, miting gorér ehón hoilé, tuáñra zodi hóbor der ehón hoilé, tuáñra zodi siñçí der ehón hoilé, añárar manúic Malaysia asé, baár decót asé, tarálloi dol ógoi, tarálloi dol óiyaré miting goríyaré, tarálloi uggúa ógoi, tarálloi uggúa ói baade tuáñra party ókkol aiyaré honó ek dhákottú góló gái, lekin añárálloi fúañti no, tuáñrar fúañti tuáñra, tuáñrar boitta tuáñra ek dhákottú maró gái, añárar boitta añára ek dhákottú mariyum, tuáñralloi añárálloi honó uggúa no óibo, honó din uggúa no óibo, zetodin dec cánti no. Zetodin añárar azadi añára etodin no fai, añára tuáñralloi dol ói no faijjum, kiyá tuáñrar bútore munafiki asé, munafiki faiyó, munafiki asíyo, foóila yó ettór miting uggúa goríyaré mar zibá añára ARSA-r jamator manúic uggúa zibá zimmadar gil buli hoór, híba miting báñgi no toóre híbaré dóribolla góror mazé giyé, Allaye híbaré hefazot goijjé, Allaye hefazot goijjé, híbaré dóri no fare héen hoór. Miting báñgi mottor íbaré dóitto giyé héen hoór. Ar zonor uggúa zimmadar manúic ar zonor matá façi dibálla bajiyaré. Híanttú, híinottú ibirot hásil ó, cúñço, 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 cúñço. Dhoóñr aiyé dé, dhoóñr mosibot aiyé dé héttu Allaye gorí féle dé cúñço. Allaye gór cúñço gorí féle héen hoilé, honnánttú ibirot hásil goré héen hoilé, foóila uggúa dhoóñr miting goijjíl dé, guñça 2-3 lak, 4 lak manúic zaiyaré sáte miting gorí sáte, añára beggún uggúa ói giyé goi, ARSA zindabad, ARSA zindabad buli hoiyaré zeddún baade beggún goijjé, toi íba baade gorí baade zibá uggúa zimmadar accíl, hotá hoiyé hábes sáb, híbaré sáte dóri félibólla, mari félibólla, híbaré hédin gilí félon hoór. Ki Allaye dhoóñrottú, Allaye cúñçor mazé Allaye basaiyé, alhamdulillah, ibirot hásil ó goró yíanttú.